guys, welcome back to my channel. Di tahun 2017, and ini video kedua aku di 2017. Nah, jadi di video kali ini tuh kan tadi tuh aku tuh udah bikin special collection. Nah, sekarang aku bakal buat favorite Squishy Tech Credit Friendship DIY. What? Kira kali dulu, bakal 1, 2, 3, jadi deh ada KL12. So yeah, let's get started. First question is favorite common squishy. Oke, aku favorite common squishy aku ini, soalnya ini tuh fun to squish banget. Pertanyaan kedua yaitu favorite license squishy. Aku ini favorite license squishy aku ini. Pertanyaan ketiga favorite character squishy. Untuk karakter aku suka Hello Kitty. Next, pertanyaan keempat favorite food squishy. Untuk favorite food aku tuh suka sama pancake. Soalnya gitu deh, enak gitu. Pertanyaan kelima atau question kelima, favorite colorful squishy. Aku ini sebenarnya nggak terlalu colorful antara ini, soalnya aku lebih ini, soalnya kuning aku suka. Soalnya ada di daerah sini, sebenarnya aku suka warna ini. Ya, pertanyaan ke-6 or question number 6 is favorite hard squishy. Aku nggak ada sih favorite hard, cuma yang hard ini hard juga. Ini dan ini favorite aku. Next, question number is 7. Favorite slow rising this. Ini tuh American bread gitu. Next, question number 8, favorite squeeze toy, karena aku gak punya squeeze toy. Ya. Next, question number 9, favorite squishy YouTuber. Favorite squishy YouTubers. Dari 1 aku pilih Future Fury, kalau 2 aku sama Nico Princess, all 3 sama Purple Banana 25. So, pertanyaan ke-10, favorite scented squishy. Oh, maksudnya ini wangi sih. Ini scented kayak manis-manis gitu lah pokoknya, jadi aku suka. Nah, and the last question is number 11. Ya, 11 yaitu wishlist squishy. Wishlist squishy aku tuh semua collection Shawa, semua collection Bunimaru, semua collection Lele, semua collection pokoknya semua collection yang bermerek. So, sekian video, don't forget to like, comment, and subscribe. So, bye! And jangan lupa buat share and follow my Instagram.